Halo semuanya, nama gue Tommy, dan di video kali ini gue akan rakit custom keyboard buatan Indonesia, yaitu Osma 60. Halo, Osma 60 bukan buatan orang Indonesia. Oh gimana sih, katanya buatan orang Indonesia, ngomong nggak bener. Oke, maaf tadi ada sedikit misinformasi. Ternyata Osma 60 bukan buatan orang Indonesia. Tapi gue bakalan cerita sedikit backstory tentang Osma 60. Jadi Osma 60 ini adalah keyboard yang didesain di Indonesia. Walaupun menurut sumber informasi yang gue dapat, dia itu tidak didesain oleh orang Indonesia. Tapi walaupun begitu, waktu itu GB-nya atau grup buy-nya itu ditujukan ke audiens atau penggemar keyboard Indonesia. Jadi, karena keyboard ini didesain di Indonesia dan juga ditujukan ke orang Indonesia, so it's safe to say kalau Osma 60 ini bisa gua kategorikan sebagai custom keyboard buatan Indonesia. Nanti juga PCB-nya bakalan pakai DayZ juga kok, PCB Indonesia, jadi santai aja. Oke, jadi cukup tentang backstory-nya Osma 60. Kita langsung aja masuk ke proses unboxing dan rakitannya. Oke, kita unboxing dulu nih. Di kit yang dipinjemin ke gua dan yang akan didapat kalau misalnya beli kit keyboard ini adalah case. Dimana di kasus gua, case-nya berwarna lapis blue. Terus juga akan dapat opsi plate. Tapi kalau yang dipinjemin ke gua ada dua opsi plate, yaitu polycarbonate dan brass plate. Terus habis itu bakalan juga dapat stiker dan juga kumpulan foam, case foam dan juga plate foam. Yang nampaknya dua-duanya ini terbuat dari EVA foam. Untuk PCB yang bakal gue pakai di build ini adalah DayZ60 revisi 2. Bedanya Rev 2 sama Rev 1 yang kayak punya gue itu di lubang USB-nya. Punya gua muncul banget, sedangkan yang gua pinjam sekarang ini udah dibikin lebih masuk ke dalam. Nah, di sini stabilizer yang ada di PCB pakai cherry screw-in stabilizer yang juga udah di loop dengan Krytox XHT BDZ sama si Oscar. Jadi harusnya udah siap pakai. Oke, kita masuk ke proses rakitnya. Di sini gue bakalan satuin PCB sama plate-nya dulu. Untuk plate-nya, gue bakalan pakai plate yang polycarbonate. Karena seperti yang kalian tahu, gue lebih suka plate yang berbasis plastik dibandingkan dengan yang berbasis metal. Nah, di antara PCB sama plate-nya, nggak lupa gue pasangin plate foam. Untuk switch-nya, di sini gue sekalian dipinjemin switch original aspiration buatan JWK yang juga udah di loop dengan Krytox 205G0 dan di film dengan TX Films. Nah, kalau misalnya udah kepasang semua switch-nya, kita pindah ke bagian case-nya. Nah, karena Osma 60 ini adalah keyboard dengan mounting style-nya yang top mount, jadi ada dua bagian case yang harus dipisahin dulu. Yang pertama adalah bottom case-nya. Di sini murnya pakai hex screw gitu, jadi harus dibuka pakai kunci L atau hex screwdriver. Nah, kalau misalnya udah kebuka semua nih murnya, bakalan kepisah tuh bagian top case sama bottom case-nya. Kalau udah kepisah, yang pertama kali harus dilakukan adalah nyatuin PCB sama plate-nya ke bagian top case. Di sini ada 6 lubang mur, tapi gue cuma bakalan pakai 4 karena kalau yang bagian tengah atas dan tengah bawah gue sekrup, typing feel-nya bakalan jadi keras banget. Jadinya gue cuma pakai 4. Kalau misalnya udah, saatnya nyatuin bagian top case dengan bottom case-nya. Sebelum gue satuin, bakalan gue pasangin case foam-nya dulu. Terus, abis itu disatuin deh sama top case-nya. Kalau udah, bisa langsung dibalik aja, terus disejajarin. Abis itu di-screw lagi deh. Nah, kalau misalnya udah jadi, tinggal dipasangin keycaps. Sekali lagi, karena keycap set gue cuma satu, jadinya gue pindahin dulu nih dari daily driver gue. Jadi tolong, kalau misalnya salah satu dari kalian ada yang ingin menghibahkan keycapsnya ke gue akan sangat menerimanya dengan tangan yang sangat terbuka. Nah, kalau misalnya udah jadi, tinggal kita dengerin typing testnya.
Nah, setelah kalian dengerin typing testnya tadi, kalau gue pribadi sih gue kurang suka. Yang pertama gue kurang suka suaranya Switch Original Aspiration-nya. Terus yang kedua gue kurang suka dengan keyboard yang full foam gitu. Tapi masalahnya si Osma 60 ini tuh kalau nggak pakai foam itu hollow-nya minta ampun. Itu suara metal kalau misalnya nggak pakai foam itu bakalan kedengeran banget dan kleng gitulah suaranya. Jadi kalau misalnya nggak pakai foam itu agak aneh. Jadi gue di sini memutuskan untuk mengemot sedikit. Gue pakein tape mod di PCB-nya. Gue kasih masking tape 3 lapis. Terus di bagian mur yang di plate ke top case-nya itu gue kasihin o-ring 2 buah per lobangnya untuk dibikin burger mount. Sebenarnya gue nggak tahu itu bakal ngefek apa enggak, tapi gue coba aja, mudah-mudahan itu bisa ngaruh ke typing feel-nya juga. Terus selain itu switch-nya juga gue ganti dengan Texi Jedi karena gue jujur kurang suka dengan suara Original Aspiration, walaupun feel-nya dia itu smooth banget. Ya sama aja lah kayak Durock Pom, dia feel-nya enak, cuman suaranya agak kurang kalau menurut gue. Jadi ini adalah typing test kedua yang setelah gue mod dengan tape mod dan juga ala-ala o-ring mod. Dan juga switch-nya juga udah diganti dengan Texi Jedi. Dengerin nih typing testnya. Oke, jadi setelah gua mod keyboard ini dari yang mediocre lah suara sama tapping feel-nya menjadi jauh lebih enak kalau menurut gua pribadi ya, karena gua lebih suka suaranya yang lebih loud atau lebih kenceng dikit lah dibanding yang tadi yang typing test pertama, dan lebih poppy juga karena udah gue pakein tape mod masking tape 3 lapis. Menurut gue pribadi, keyboard ini memiliki pros dan cons. Prosnya ini adalah dia itu keyboard top mount aluminium yang bagus dan lumayan murah. Jadi untuk kitnya itu kalau nggak salah dihargain 3 juta itu udah dapet case sama plate sama foamnya. Jadi untuk harga 3 juta itu not bad banget lah keyboard kayak gini. Apalagi jarang banget keyboard aluminium di harga segitu gitu loh. Paling-paling apa sih, tofu, terus keyboard Cina gitulah. Jadi untuk harga segitu menurut gue worth banget sih. Cuman ada beberapa keluhan dari gue. Yang pertama adalah compatibility-nya dia dengan mounting style lain. Dia ini bener-bener true top mount, jadinya cuma bisa di top mount doang, nggak bisa di mounting style lain. Kayak misalnya keyboard top mount yang misalnya bisa di gasket mount dengan menggunakan o-ring. Bahkan tadi gue coba burger mount o-ring aja sebenarnya bedanya nggak signifikan banget. Cuman ya sugesti aja lah kalau feel-nya lebih enak. Padahal mah sebenarnya feel-nya itu lebih bergantung kepada plate-nya. Terus keluhan yang kedua itu adalah betapa hollow-nya keyboard ini kalau digunakan tanpa foam. Waktu gue cobain pakai foam itu suaranya nyiksa banget. Suaranya tuh kayak tong sampah. Tahu nggak sih lo tong sampah yang terbuat dari seng gitu, saking hollow-nya. Jadi kalau misalnya nggak pakai foam itu bener-bener parah. Jadi desainernya juga mungkin waktu ngedesain keyboard ini memikirkan kalau keyboard ini butuh foam. Jadinya di provide juga di kitnya si case foam sama plate foamnya. Tapi setelah dikasihin foam, gua akuin suaranya jadi jauh lebih baik. Cuman ya jadinya itu, karena keyboard ini menggunakan foam dan membutuhkan foam, ya typing feel-nya bakalan lebih stiff daripada keyboard yang nggak pakai foam, karena ketahan sama si foam-foamnya itu. Jadi sebenarnya kalau mau pakai keyboard ini ya give and take lah ya. Jadi kalau misal kalian pengen suara yang enak, kalian harus mengorbankan feel yang agak lebih fleksi. Tapi kalau misal kalian pengen yang lebih bouncy atau fleksi gitu, kalian harus mengorbankan sound yang enak. Jadi ya ambil salah satu lah kalau misal mau pakai keyboard ini.
Paling itu doang sih keluhan gue tentang Ozma 60 ini. Nggak ada keluhan lain menurut gue. Dengan beberapa mod seperti tape mod dan ganti switch aja tuh perbedaannya udah signifikan banget. Kalau menurut gue sih ini dengan harga segini keyboard ini solid banget. Warna anodizationnya juga mantep banget. Cuman kalau misalnya gue pribadi nggak gitu suka warna biru, tapi karena ini keyboard pinjaman gue nggak bisa protes. Jadi itu aja sedikit review gue tentang Ozma 60 ini. Kalau nggak salah desainernya itu sekarang lagi jualan extrasnya. Jadi yang kemarin pas grup buy itu nggak kebeli. Kalau misalnya kalian pengen beli juga ekstrasnya, langsung aja klik di deskripsi ke Tokopedia-nya si desainernya. Oke, itu aja untuk video rakit custom keyboard buatan Indonesia yang kedua. Jadi memang ini pengen gue jadiin series. Jadi kita bakal ketemu lagi nanti di rakit custom keyboard buatan Indonesia part 3. Itu aja untuk video hari ini. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan kasih tahu teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka, silahkan kasih tahu ke gue. Jangan lupa juga tinggal kritik atau saran di comment section di bawah. Dan kalau misalnya ada pertanyaan yang belum kejawab di video ini, tanyain juga di comment section di bawah. Gue akan usahain untuk jawab semuanya. Jangan lupa juga subscribe kalau misalnya kalian nggak mau ketinggalan konten-konten gue yang selanjutnya. Dan jangan lupa juga follow sosial media gue yang ada di deskripsi. Kalau misalnya kalian pengen ngobrol sama gue secara langsung, join juga Discord gue yang ada di deskripsi. Itu aja untuk video gue hari ini. Terima kasih semua yang udah nonton. It's been your boy Tommy, and as always, peace out.